Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam cerita hari ini, dan pada hari ini saya nak bercerita tentang satu kisah tentang tahanan Yahudi dalam kem Nazi Jerman. Peristiwa ini berlaku lebih kurang 1940-an, di mana Nazi Jerman telah menangkap secara besar-besaran, antaranya ialah penganut-penganut agama Yahudi atau bangsa Yahudi. Dan cerita ini diceritakan oleh sekali lagi Dr. Stephen Covey, dan saya hendak menceritakan satu kisah menarik tentang salah seorang daripada tahanan Nazi Jerman, tahanan Yahudi Nazi Jerman, bagaimana dia dapat bertahan dalam suasana yang sangat mengerikan. Pada tahun lebih kurang 1940 something berlaku satu peristiwa kepada bangsa Yahudi, satu peristiwa yang sangat mengazabkan mereka, di mana kumpulan Nazi Jerman di bawah pimpinan Hitler khususnya pada masa tersebut telah menangkap secara besar-besaran bangsa Yahudi. Ada bangsa-bangsa lain tetapi yang majoritinya ialah bangsa Yahudi. Dan dalam satu kenyataan atau satu data menyebutkan terdapat lebih kurang 6 juta bangsa Yahudi telah dibunuh oleh Nazi Jerman pada masa tersebut. Nazi Jerman menganggap inilah penyelesaian terakhir kepada permasalahan kaum Yahudi. Saya tidak pasti maksudnya, tapi mungkin itulah masalah dengan bangsa Yahudi. Di mana-mana mereka memberi masalah kepada masyarakat, kan? Sehingga dan saya kira juga satu sejarah yang patut kita ingat, dan terutama bangsa Yahudi, apabila bangsa Yahudi dihalau dari negara-negara, khususnya negara-negara Kristian, mereka lari ke negara-negara Islam dan mereka mendapat perlindungan di bawah kerajaan Islam. Dan sebagaimana yang kita sebut bahawa tahanan-tahanan Nazi Jerman ini telah dilakukan dengan azab, berbagai berita didengar dari segi keazaban yang dilakukan oleh mereka, sekali lagi khususnya kepada bangsa-bangsa Yahudi, berbagai bentuk penindasan. Sepatutnya bangsa Yahudi ini sangat patut merasai agar mereka tidak mengulangi apa yang orang lain lakukan pada mereka kepada bangsa-bangsa lain atau agama-agama lain, kan. Berbagai bentuk penyeksaan yang sangat mengerikan dilakukan, yang sangat mengazabkan, sangat zalim, telah diberitakan di sana sini. Cubalah anda search dalam Google dan lihatlah betapa kekejaman yang luar biasa. Sebahagian besar gambarnya sangat mengerikan untuk ditunjukkan. Dan salah seorang tahanan namanya Peter Frankel, kan. So Peter Frankel ni antara tahanan yang boleh bertahan dalam keazaban, kan. Dan salah satu apa yang disebut oleh Peter Frankel, bagaimana dia dapat bertahan dalam suasana tu, kan. Dia keluarkan satu quotation yang sangat popular. Between stimulus and response, there is a space. In that space is our power to choose our response. And in our response lies our growth and our freedom. Antara stimulus dan respon tu ada satu ruang, kan? Dan pada ruang itulah ada kuasa kepada kita untuk menentukan respon kita. Antara stimulus dan respon tu ada space, dan di space itulah, di ruang itulah kita sepatutnya ada kuasa untuk memilih respons kita. Tidak semesti stimulus terus pergi kepada respon. Dan dengan pemilihan respon yang
tertentu, itulah asas kepada kebebasan kita dan kebahagiaan kita. So dengan itulah Peter Frankl mengatakan bagaimana cara dia boleh bertahan dalam suasana yang sangat mengazabkan tu. Pertama kita faham sedikit tentang stimulus response ni. Stimulus response ni kesan punca dan bagaimana kesannya, kan. Kalau kita sentuh benda yang panas, kita terus memberi reaksi, kan. Seolah-olah bila berlaku stimulus, tersentuh benda panas, kita automatik secara segera kita memberi respons, kan, tanpa berfikir, kan. Jadi panas itulah respon kita. Suasana stimulus respon ini bukan sekadar suasana panas, juga suasana misalnya kalau kita sedih, kalau berlaku menimpa suatu apa-apa, kita terus sedih, kan. Jika orang memberi tekanan kepada kita, kita mungkin tertekan, kan. Stimulus respon, kan. Tapi apa yang Peter Frankl hendak ungkapkan ialah sebelum kita melakukan respons, sebelum kita buat respon kita, between stimulus and response, ada di tengah-tengah tu ada space yang boleh menentukan respons kita. Misalnya, kalau orang memberi tekanan kepada kita, tidak semesti kita segera tertekan. Kita boleh memilih. Memilih sama ada untuk tertekan atau untuk tidak tertekan. Ya, walaupun bunyinya mudah, tetapi ianya tidak mudah untuk dilaksanakan. Tetapi walau bagaimanapun, di tengah tu sentiasa ada space untuk kita menentukan respons. Kan? Sekali lagi, kalau orang memberi tekanan kita, katalah antara yang Dr. Stephen Covey selalu sebutkan, kalau ketua kita sentiasa marah pada kita, sentiasa melihat sudut negatif pada kita, sudah pasti tiap-tiap hari kita akan berada dalam keadaan tertekan. Tetapi kita boleh memilih untuk tidak tertekan. Kenapa kita nak tertekan? Kita telah cuba buat sebaik mungkin, kan? Walaupun kita kena marah, walaupun kita kena hinaan, kalau kita tertekan, satu, dahlah kita kena marah. Yang kedua, kita kena tekanan. Kita menekan perasaan kita. Boleh tak kita memilih untuk tidak tertekan? Kan? Maksudnya kita telah cuba sebaiknya, jadi kenapa kita hendak tertekan? Kita akan terus buat yang lebih baik lagi. Kan? Itulah konsep space di antara stimulus dengan respon yang dikemukakan oleh Peter Frankl. Kan? Padanya sehingga ia boleh bertahan daripada sisaan hari zaman. Kan? Tetapi pada kita, banyak yang kita boleh ambil daripadanya. Kan? Kita boleh menentukan respons kita. Kan? Kita boleh menentukan apa yang kita hendak bertindak daripada suatu stimulus yang berlaku kepada kita. So, dengan menggunakan berbagai alat yang kita ada, yang Tuhan beri pada kita, kan, kita boleh membesarkan space kita. Kita boleh menentukan pilihan kita, kan. Kita boleh berfikir dahulu. Kita boleh menentukan haluan kita sendiri, kan. Dan insya-Allah insya-Allah sebenarnya khususnya kepada sahabat-sahabat dalam agama Islam, kita sudah ada panduan, kita sudah ada formula yang Rasulullah beri kepada kita lebih pada 1400 tahun dahulu, yang kita seharusnya mempertahankan, kita seharusnya mengamalkan. Saya sangat tertarik dengan hadis berikut, hadis di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan semacam kehairanan
kepada orang mukmin. Nak memberi, Rasulullah nak menyebutkan itulah sifat mukmin yang sebenarnya. Lebih kurang maksud hadis tersebut sungguh menakjubkan keadaan seorang mukmin. Seluruh urusannya itu baik, kan? Maksudnya segala yang menimpa orang Islam itu seharusnya jadi satu kebaikan kepada dia. Dan ini tidaklah didapati kecuali pada seorang mukmin. Yang kita semua harus mempertahankan kekuatan ini. Kita harus mencari semula jati diri ini. Jika mendapat kesenangan, seorang Muslim, ginilah tabiat yang sepatutnya seorang Muslim. Jika mendapat kesenangan, maka ia bersyukur. Dan itu baik baginya. Dan jika dia mendapat kesusahan, dia bersabar. Itu pun baik baginya. Itulah orang Islam. Space yang ada di antara stimulus dengan respon dia lebih besar lagi. Sekali lagi, kita semua harus mengembalikan jati diri keislaman dengan panduan yang diberi khazanah, panduan yang sangat berharga pada kita semua. Wallah alam, insya-Allah kita bertemu lagi dalam siri cerita hari ini yang akan datang. Bye bye.